Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэр бу күннэргэ бэрт үтүө тэрээһин буолан ааста. Ол курдук Саха сирин киин быыбардыыр хамыыһыйатын бастакы председателэ Роман Кулаковскай төрөөбүтэ 135 сылын сүрдээх улахан таһымҥа бэлиэтээтилэр. 2015 сылтан бу кини аатын сүгэр 537 нүөмэрдээх быыбардыыр учаастак хамыыһыйата бу тэрээһини иилээн-саҕалаан ыытта. Көрүөххэйиҥ. Балаҕан сылаас сыралыгар ыытыллыбыт истиҥ көрсүһүүгэ кыраайы үөрэтээччилэр, Дьохсоҕон олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар итии үүттээх чэйдээх, толору астаах сандалы тула олорон, хааһахтан хостонор курдук баай кэпсээннэри сэргии, сэҥээрэ болҕойдубут. Эбэтэр эһэтэр иитиллэр. Ону наһаа таптыыллар үһү бу Романы. Туох да дьаһайдаах үчүгэй оҕо үһү. Бу билэрэ-көрөрө үчүгэйэ, бу майгыта үчүгэйэ. Киһи барыта таптаан, наар кинини просто үрдүнэн үрүҥ чыычаах көппөтөх, аннынан күйдээх сүүрбэтэх оҕото буолбут. Оны ити Ардьаах диэн алааһы билээт буолуо. Вот. Дьэ Ардьаахха буоллаҕына ити сайылыктара. Онно бу Арамааҥҥа анаан кырыыбай Оонньууругар анаан дьиэ туппуттар. Уонна Арамааҥҥа анаан дөксө ураһа туппуттар. Ол курдук маанылаан, ол курдук айыс хоннохторун анныгар илдьэ сылдьыбыттар бу арамааннарын. Роман Федорович дьонун көмөтүнэн үөрэнэн улууһугар алта сыл суруксуттаабыт эбит. Кини Гоголь ревизорун, Фанфизын Недоросль пьесатын сахалыы тылбаастаабыта биллэр. Сэбиэскэй былаас олохтонор сылларыгар элбэх улууска ыйааһыннаах тыллаах, атааннаһыылары уоскутар, эйэҕэ аҕалар мындыр парламентер быһыытынан сылдьыбытын бэлиэтииллэр. Роман Кулаковскай туһунан үгүһү иҥэн-тоҥон чинчийбит, кыыһа Лидия Романовналыын ыкса ситимнэһэн элбэхтэ ирэ-хоро кэпсэппит, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, кыраайы үөрэтээччи Ксения Анисимовна Хатылыкова киһи эрэ истэ олоруох курдук иһирэх ахтыытын оҥордо. Ото мин санаабар Роман Федоровичка саамай дьоллоох сылынан 1926 сыл дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кини бу сылга Роман Федорович бэйэтин тус олоҕор олох уларыйыы буолбута. Варвара Иннокентьевна Осипова диэн бэйэтин соратнигын, биир санаалааҕын, эмиэ Хэвискэ олох актыбыыһын кытта дьоллорун холбообуттара. Уонна бэйэтин төрөппүт кыыһын Лидияны, иитэр кыыһын Пелагеяны куоракка көһөрөн аҕалбыта. Онон дьэ ньир-бааччы маннык наһаа үчүгэй толору хастаптаах ыал буолбуттара. Үлэтигэр эмиэ наһаа ситиһиилэммитэ. Ол курдук кини ити Елисей вахтарынан 1926 сыл сааһыгар нарком внутренних дел диэн улахан дуоһунастаммыта. Сөп. Ол кэнниттэн ити күһүнүгэр 1926 сыллаахха алтынньы 11 күнүгэр кини автономия киин быыбардыыр хамыыһыйатын маҥнайгы бэрэстээтэлинэн талыллыбыта. Ол онно үрдээх кэскиллээхтик үлэлээн барбыта уонна сүүрбэһэттэ сыллаахха бэйэтин наһаа диэн тапталлаах оҕото Федя төрөөбүтэ. Онон мин ити кэрчик кэми Роман Федорович олоҕор олох дьоллоох кэм дии саныыбын. Репрессия дэгиэ тыҥыраҕа хааннаах ытарчата кинини эмиэ тумнубатаҕа. Роман Кулаковскай үлэ үгэнигэр, олох оргуйар үөһүгэр сылдьан 1939 сыллаахха сымыйа балыырга түбэһэн хаайыллар. Таатталары харабалыыр туманынан муннарбытай, сымыйанан буруйдааһын сымалатынан соппутай. Арылыйар ыраас уугар араас сыыһы куппутай, аакка киирбит араҕас арыыҥ амтанныын сүппүтэй. Ону эдьиийим кэпсиир, дьэ буолбута диир, хас эмэ ыал, икки ыал Володьука олоробут дии. Ону ити утуйаттахпытына аана тоҥсуйа бүгүн кэттигим мин айас просто наһаа соһуйдум диир. Онтон папам баран ыйытта ону пааспары проверкалыы кэллибит диэбиттэр уонна биир нуучча биир саха кэлбиттэр. Уонна дьэ барыта тоҕон барбыттар. Папам онно миин сылдаабыта дии, дьону кытта быраайдаспыта дии. Онно мин, мин туох да буруйум суох, сотору кэмнэн кэллиэм диэбитэ. Мин айхаллыы көрсөбүн киһи дэтэр аат туһугар кыргыһыыттан кыайыылаах тахсыбыттары, ыра санааларын ыһыктыбатахтары, эппит тылларын кубулуппатахтары, ыарахан кэмҥэ сыҥтарыйбатахтары, доҕотторун таҥнарбатахтары, тойоҥҥо, Хотуҥҥа сүгүрүйбэтэхтэри, үс саха кутугар бэриниилээхтэри. Ой курдук буолан баран ол Балбаары бара сылдьыбытыгар көрсүбүт. Онно тутан баралларыгар доп-доруобай лис курдук киһи тииһэ барыта кэчигирээн олорор хап-хара баттахтаах биһигирийбит киһи тиийбитэ халтаата түһэ сылдьар үһү, ону атытан көрөр үһү. Биир да тиис суох үһү, баттаҕа мап-маҥан буолан хаалбыт, атаҕа сүүлэһэн хаалбыт, ону нэһиилэ соһон кэлэн кэпсэппит уонна эппит дьэ кытаат мин туох да буруйум суох диэбит уонна оҕолоргун үөрэттэр кытаат киһигин диэбит. Олох билиммэтэх тугу даҕаны. Ол иһин ынырыктык кырбаабыттар. Суру сордообуттар. Уонна ити 10 сыл ыыталлар. Туох да буруйа суох. Туох да буруйа суоҕар ити бу дьонум-сэргэм, норуотум туһа диэн үлэлээн кэлбит киһи сымыйа дьыалаҕа ити туохтаабыта төһө эрэ санаарҕаан, төһө эрэ кэлэн өлбүтэ буолуой. Түөрт эрэ ол переговора тахсыбытын кэннэ түөрт эрэ ый буолбутун өлбүт. Кырбан өлөрбүттэрэ буолуо. Роман Кулаковскайтан хаалбыт соҕотох оҕо 37 сыл учууталынан үлэлээбит, 80 сааһын ааһан баран олохтон күрэммит Лидия Романовна Кулаковская сайабылыанньатынан Роман Кулаковскай үтүө аата 1956 сыллаахха ырааһырбыт. Ол да кэнниттэн 33 сыл тухары иһийии кэриэтэ аата күлүккэ сылдьыбыт. Арай төрөөбүтэ 100 сылыгар 1989 сыллаахха оройуон таһымыгар бэлиэтээн Роман Кулаковскай аатын доргуччу дуораппыттар. Ити 89 сыллаахха 33 сыл буолан баран биһи албанат хоспутугар тыл көтөҕөн, наһаа үчүгэйдик интеллигентный баҕайытык санаатын этэн, биһиги хомулла охсоммут үс ый иһигэр күүскэ үлэлээн бу Роман Федорович төрөөбүтэ 100 сылын ылан турардаахпыт. Оччолорго бу маннык киэҥ докумуон олох суох этэ. Биһиэхэ саамай улахан көмөнү Лидия Романовна оҥорбута. Уонна ол түгэҥҥэ кини бэйэтэ кыраһыабай бэйэтэ боруоста өссө кэрэтийбитэ, олох эдэригэр түспүтэ, этэ-этэ күлэр, материалтан материалы сэргиир. Наһаа үчүгэйдик ити бириэмэни атаарбыппыт. Атах тэпсэн олорон сэлэһии, санаа атастаһыы, Роман Кулаковскай хаартыскаларынан быыстапка бу үтүөкэн киһи олоҕун туһунан саҥа чахчылары, саҥа аллайар да, сүөм түһэр да ахтылҕаны аҕалла.